I ram in a ko che. Phuahtu H. Zoliana. Mizo te hi kan nihna ka ngaihtuah ṭhin a. He ram a kan chenpui nungcha ten min hlau a. Thing le mau kan dim hek lo. Luisa ni se kan hrai a. Mahni ei duh lo midang hnenah kan hral a. Hnamdang kan chenpui te velh chak lah kan tam a. Kan thawh peih lo thawktu te kan duat hek lo. A kan chenpui zong zong ti an zalen lova. Ral thi reng reng in kan siam ani tak ber hi. Kan thalai nun molh hi en ti u. He ram hi an kut ah dah ngam pawh an i tel ve. Kan hngahfak ten it's my life tiin duh cen cen an meng a, duh hun hun ah an tho a, an zu, an hmuam, an ciu, rui lan rui che thei. Ai upa zan a bo zo a, nu le pa an za hek lo. Chiahhlawh che chei ching pu an tam ta. Mahni inn lah hotel ang lek ah an ngai zo ta. A hrok no tawk chauh in phai lam ah an um a. Mahni zirlai thiam nei si lovin an zir lo lampang an hre thei fu si. Mithi lumen zan a dar 11 pawh meng thei lo. Tlaivar ka ngei lo tiah Facebook na la tlaivar peih le si. Ka rei neih phu lo va in cei. Chungte cawm hlawm. Zilh fo puah ring ti khong tlat te. He ram hian a va ngah te em. Thalai chauh pawh an ni lo. Thawhphu lo va hlawh lak tum mi hlawh buai. Nutling le patling nawrh cing kan va tam te em. Piangthar nun tam nei. Khuavel thil a buai tlat te. Ram hmangaih kawr hmanga mahni pumpui hmangaih tamna. Hlawhtlinna pawh chiatpui zawk te tamna ram. Cu ram cu Mizoram hi a ni si chuan kan pemsan mai dawn em ni? Ni lo, pem lo ve, pem lul lo ve. Kan ram hi a la che vek lo asin. Ei ru an tam maw? Ei ru duh lo tam tak an la um asin. Tlangval tlawm ngai, midang tan a nun pe ngam tam tak an um. Nula thianghlim, Christian chungkhat din lo hlauh vang a pasal nei lo ngam. Nula dam rei, veng tina a sum khat tawk kan um zel. Thudik tun din duh. Caan huam a ram tan in pe tam tak kan la hmu asin. Zam suh, zam hlek suh. Mizoram hi chan tlak ka la um a. Dikna, rinawmna le Pathian ṭihna nen lo kal la. Muang loin run pen chuak rawh le i ram in a ko che ka lawm e.